Tsis muaj, hnub no koj yuav tsum tuag. Tsis yog xav, tsis yog xav. Tsis muaj tau pom, kuv nco mas xav, kuv no kuv pom. Tham hluas nkauj tso, tsam tej hluas nkauj nco yus. Tso tso tsam hluas nkauj tso, hluas nkauj tso zog, tham hluas nkauj tso. Cas rog rooj nti xwb na. Tau tag, kuv yuav tseg os. Ub, cas tsis hnov teb li. Tau tag, kuv yuav tseg os. Nws twb ua zoo rau tuaj, kuv tham los cas no. Ub, tham nkauj ob hmo nco nkauj kawg. Nkees dhau thiab. Ub, tham nkauj. Tsis muaj yog pom. Ub, cas tsis pom li os. Ub, cas tsis pom li, leej twg li. Mas, mus twg, twb hom qwg rau yus ne. Tus poob siab hlo. Ub, tsis pom li. Thaum nkauj los nco tas txawm tham ib thaum nkauj. Nkauj tag, koj mam xu no. Ntshe tsis nyob. Nkauj rooj vag, rooj vag sab. Ub, los rooj vag qhib. Ub, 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 ces yuav tus laib hauv ntuj, nyiag qais nyiag os heev tshaj plaws. Tsis muaj, hnub no koj yuav tsum tuag. Tsis yog xav, tsis yog xav. Tiag los, tog sab. Mus mus tib los tog. Tsis muaj, cia li nteg tam sim no. Tsis muaj. Koj tsis txawm yog tus hnub ib koj muab kuv ntaus tom lawv lub tsev os. Yog lawm, koj tav kuv kev ua dab tsi? Txawm yuav tav koj kev ua dab tsi? Tsis muaj, kuv yuav tuaj pauj koj zaub dawb. Koj tsis ntshai kuv, tsis paub tias kuv lub hauv siab cig yog cov pes laj thiab cov Superman, huam ua nam Thaib thiab nam Mes Kas, koj puas ntshai? Kuv yeej tsis ntshai kiag li, koj txhob pom. Tsis muaj tau pom, kuv nco mas xav, kuv no kuv pom. Koj puas tau nyob ntsej muag? Tsis muaj, koj txhob xav tias kuv yuav ntshai koj los, tsuas los kuv liab koj xwb mas. Koj ntshai puas yog? Cia tag kis kaj ntug kuv mam li muab koj nraim. Tau kawg, khiav tas li tuaj. Koj xav tias koj thiaj ntshai kuv, kuv los yeej ntshai koj tab sis koj khiav ua ntej na, kuv kho qw no tsam tsis yeej lawm. Khaws qw tsam ces tsam mas ntaus tsis yeej lawm. Yog luag tsis dim, mus tso, rov qab los.